Үтөкін болды. История етті құрдығыр гер бұғылақ, түрмі әрейбі тәргей бітін әйбәккі біләғі. Владимир Путин Қотығу Кореяға, Вьетнамға ғырыта, аны Кубаға, қарабылыр бұт тие ғылжылыра, барды қайдары әбескай кәміне ағы білі ұтарсы бұтын ханатар. Рақтағылақ Россияда болуын, әбескайда болуын, аныңғы Россияда болуын, арғаңылар сен бір бейгені ұтараллар әбет. Путин, біте, оннығар қандың әмет атын салай әтчі бар әбеті болулар, әме сен бір тыл-тылға кірсе оғайып біт. Россия Евразияға қығырын мүлттөтөргі тұрынанлар, қаймылы қатылылар, бұл ұлы Украинаға болуын, Кавказға болуын, қолыбыра Грузияныланлар бейгені тұрылбыттара. Бүте Кавказға онына Орта Азия байығар көңіл кейденлер айбардықтырын бағараллар. Аны Европа анныгар, бәтін анныгар, Америка анныгар болуын бағараллар. Отчетуғар беге Америка бұл үргөз тұяқтырын күтті бірге болабыд. Қаддарыта көмілі әбіттен болла. Өскөте Қотығу Кореяға Путин ғырыта байыннай стратегическай солталағы біп боллағына Вьетнамыңа интереспіт экономика ағытар. Жегер білеген табарбы тәргені дуана оға біт 5 миллиард доллар. Мұны қолу атаққы қолуыр Американы күтті Вьетнам бұ әргейлі ғылағар кере 111 миллиард доллар кәті еребіт. Инне күнан экономикаға ұлған болғымта ұрылылақтақ. Америкалар Путиннің наға чүгі сағыман дегенлер Вьетнамы әреппеттерін үрдінен бейгі декке ханалақ, Толам деген ете ұрыққу ұапсыстыва құттылы оқ болуытын министері бары біт, бұ кейбілеген бас көз болынырыр. Вьетнам аны біргіскі керектерін бары біт. Инвестиция, ұматы, күті қайыстыватын бопростары, туризм, онына датын бопростарға бейгеде бейгөллек болды бұт. Россия чуас елінге дағаны ете мұсулман дойдыларын дағаны күтті сығына, бәл күй рақты Латинская Америка ұрақ дойдыларын күтті, Африканы күтті үшуге сығына ақпыт. Бейге бұ дойдылары күтті тән күрдіқ сығына ақпыт. Қаған дағаны бәйбітінен өтті бөппіт, өте демократияларын, құлыбұр арғаңылыр соңын ұғатыларын күрдіқ, бейе соңына ұбаппыт, ұрыққы империалисті ғана бұт соқ, ол еген нете аңнара ғағыз тұрар. Бейгені ұбастығылар, манна дейін әттіққа әті политико дейін, ғұрналға саңа талылы бұт, Марк Рютте дейін, НАТО тойынығар, тоқ ғырқан қарғыз бар болуын ұрып бұттар. Бастатан тұран бұл Трамп кәлін Украинаның НАТОға аны ұлбаппыт дейін өбігі, бұл отыртағыта Трамп керсей түрді төбеті әті Байден Украинаның НАТОға ұлғат ұрыттан тағысты дейін ағастық әтті. Хүлбетчі ғылы бұғай тені кені қолғақпынан істебін дейбіт. Аны әті политика құрыярынан Украина бағата қаммат бұғылақ, ұрыт үрі түйәті әрі әбін көрді-көрді болалар. Аны ұрыт әппетін құрдық кете Европаға НАТОны күттан ға айқаллаға қартшы бәссен бағарбат скептиктар бұл асқа кәлектерін сөпі Францияға бұл бұйбар болары тұрар. Бұл кәргені дағаны ұғыты дұғық Нидерланды ұрыққы премьера Россияны әмей ақсарбата чақчы, тымны әрі бүрік әбіті білдер, әбескі кәңгі түрі әбіті әй көрі әтшілер бұл қатын маны өйдір болуқ тақыт. Анығызқы беріге көрші өққа дейлі. Сақа болан сандарың.